Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Ya ayyuhal ikhwanul asy wa sultani asy wa bil walidil asy wa fil jama'ati rahimakumullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sadaqallah. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn. Bansigom donya, pat mantong droeneuh tinggai. Tinggai di nanggroe, tinggai di luwa nanggroe, di luwa Aceh, pat mantong. Bansa lôn harus bansa nyang beukarakter, harus bansa lôn bansa nyang harus beuseumangat. Hanjeuet bansa nyang leubèk, nyang leupie, nyang seungab keutika dihadapkan keuzaliman, keumungkaran, dan keujahatan, atau dan seterusnya ateueh sigala peungkhianatan nyang teujadi. Hanjeuet seungab. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, bansa lôn, droeneuh bansa nyang mulia, bansa nyang beumaruah, bansa nyang beumartabat. Hanjeuet sagai meugantoe mulia tacok hina. Hanjeuet meugantoe maruah beumartabat, tajak trok jeuet sibagai bansa nyang lamiet. Hanjeuet sagai meugantoe. Tapi uroe nyoe kondisi ka digantoe-gantoe di ureuëng nyoe. Saleuem, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Saleuem takzim lôn keupada para ulama. Saleuem takzim lôn keupada teungku-teungku dayah. Saleuem takzim lôn keu aneuëk-aneuëk mahasiswa nyang memang kritis dan aneuëk-aneuëk nyang meurunoe bak dayah dan seterusnya mandum. Dan keu mandum aneuëk bansa lôn, alkhusus keupada TNA agam, TNA inong. Uroe nyoe hanjeuet lé seungab ateueh permainan-permainan awaknyan sabe-sabe dimainkan, dimainkan. Nyoe hanjeuet seungab. Maka di dalam akhé thon nyoe, lôn akan lôn bahas dan geutanyoe akan tabahas kiban kondisi Aceh nyang seusunggoh jih uroe nyoe. Nyoe harus neupaham, harus beubeutamong lam pikeran droeneuh. Hanjeuet lé jak goyang, hanjeuet lé jak peugah nyoe, jak peugah jih oleh ureuëng-ureuëng nyang ka jelas-jelas uroe nyoe mengkhianati peujuangan. Awaknyan ka digantoe peujuangan deungon keunikmatan daripada peungkhianatan nyan. Meurdehka dicok otonomi, mulia digantoe ngon hina. Nyoe nyang awaknyan mainkan. Nyoe beuneupham uroe nyoe. Maka peusoalan Aceh uroe nyoe keutika hana nyang peutrang, lôn cok risiko untuk lôn peutrang. Seumoga aneuëk bansa bék keunong peungeut seupanjang masa. Aneuëk bansa bék keunong tipée seupanjang masa deungon seundiwara-seundiwara awaknyan, deungon meuhiem-hiem awaknyan. Maka nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh posisi Aceh uroe nyoe seuteulah MoU Helsinki. Na dua boh masalah nyang berbeda. Nyang saboh masalah MoU, Nyang uroe nyoe ka jelas-jelas MoU nyan ka jipeutamong ideologi Aceh Merdeka menjadi otonomi. Nyan saboh masalah. Dan saboh teuk masalah adalah na mantong seubahagian aneuëk bansa teungoh geulanjutkan peujuangan ideologi Aceh Merdeka nyoe nyang ka teuputôh oleh MoU Helsinki. Nyoe dua boh peusoalan nyoe. Kemudian MoU Helsinki nyoe maka dimainkan, dimain sandiwara ini itu, seakan-akan lam MoU Helsinki nyoe mantong meununtut merdeka. Nyoe kheueh nyang wajéb lôn peutrang, bahwa MoU Helsinki nyan, turunan-turunan, produk-produk MoU Helsinki nyan, nyan u mandum ka adalah otonomi. Nyan ka jeuet keu aneuëk buah RI, nyan ka jipajoh gaji bak RI, nyan ka jicok jabatan bak RI, nyan meuulang-ulang lôn peugah. Arti jih, beurangkapeue jeuet jipeubuet lé awak nyoe, nyoe kon lé jipeubuet ateueh keupeuntengan nasional Aceh. Kon lé jipeubuet ateueh keupeuntengan neugara Aceh. Kon lé jipeubuet seusuai deungon peujuangan nyang geuamanahkan lé wali. Nyoe harôh neupaham oleh droeneuh. Baik nyan DPRA. Nyan DPRA adalah sambong jaroe pada Indonesia. Hanjeuet jak selesaikan peusoalan Aceh, bék jak peubangai droeneuh. Bék jak duek-duek, jak mangat, jak pajoh-pajoh mangat lam geudong nyan. Jak meuhiem teuntang peujuangan, jak meuhiem teuntang beundera. Nyan u mandum kon. Karena awaknyan adalah jipajoh gaji bak Indonesia. Karena awaknyan adalah sambong jaroe daripada Indonesia. Karena awaknyan hanjeuet jipeugét undang-undang nyang mengganggu daripada hukum daripada Indonesia, konstitusi negara Indonesia, yaitu berdasarkan Pancasila, berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945. Hanjeuet awaknyan jipeubuet daripada, meulanggeh daripada nyan. Nyan neumat. Meunan cit gubunur, nyan sambong jaroe Indonesia. Meunan cit partai nyang sambong jaroe Indonesia, awaknyan hana mungken jak bicarakan teuntang masalah ideologi Aceh Merdeka di dalam ruang awaknyan. Nyoe neupaham, bék dipeungeut sabe-sabe. Nyoe wajéb lôn sampaikan uroe nyoe. Jadi, meunyoe dimeuhiem lom teuntang beundera, nyan kon mandum. Nyan hanya permainan. Beundera Aceh nyoe adalah nyang di likot lôn, nyang di sampéng lôn nyoe adalah beundera kedaulatan negara Aceh secara berdaulat. Hanjeuet jak pakai jih beundera sebagai provinsi. Sementara Jakarta ka dinyatakan deungon teugas beundera nyoe hanjeuet kibar di Aceh. Meunyoe awak kah ka kacok MoU Helsinki. Meunyoe awak kah ka jeuet keu aneuëk buah kamoe, meunyoe awak kah ka pajoh gaji bak kamoe, meunyoe awak kah ka lheueh kacok péng kompensasi bak kamoe, maka beundera nyoe hanjeuet peuék di Aceh. Nyoe ka teugaih, awak nyoe ka jiteupeue. Tapi dimeuhiem, dimeusandiwara ngon geutanyoe bansa Aceh, nyoe lôn han lôn teurimong, lôn harôh lôn peutrang. Bék sampai bansa Aceh mantong-mantong na peugah bahwa nyan ka jijalankan politik harôh tadukong. Peue politik ka 16 thon? Hanjeuet neubaca oleh ureuëng droe awaknyan nyang na di meulet-let jabatan. Nyoe karena karuptor 2024. Ikeuneuk ék bupati, ikeuneuk ék lom gubunur, ikeuneuk peukong droe lom lam partai. Maka peugah lom beundera nyoe. Nyoe nyang han lôn teurimong. Seandai jih awaknyan jipeugah secara terbuka bahwa geutanyoe uroe nyoe lam MoU Helsinki adalah geutanyoe ka dalam NKRI, bahwa geutanyoe DPRA nyoe hanjeuet menyelesaikan persoalan Aceh, tapi nyang jeuet menyelesaikan persoalan Aceh na kheueh GAM. Meunyoe lagée nyan jipeutrang, meunan cit partai politik, nyoe kamoe sambong jaroe ipada Indonesia. Kamoe hana mungken meulanggeh ipada huköm Indonesia, karena kamoe sumpah ngon huköm Indonesia. Kamoe meusumpah ngon Pancasila dan Undang Dasar 1945. Pakon hai sampaikan lagée? Meunyoe disampaikan lagée nyan, lôn seutôp haba, hana peureulée lé lôn peugah haba sapeue. Karena lôn sayang keu bansa lôn, sayang keu aneuëk yatim, sayang keu janda, sayang keu TNA GAM, TNA inong. Jipeungeut-peungeut seupanjang masa. Nyan lôn han lôn siap lôn teurimong. Resiko lôn cok ilôn. Hana keupeuntengan lôn, lôn tinggalkan keupeuntengan pribadi lôn. Nyoe beuneupham oleh ureuëng droeneuh. Jadi bék jak deungoe, jak rapat lé, jak peudong lé, hôi lé Panglima KPA, jak peukeujot-keujot bansa Aceh lom seakan-akan ka kompak, ka ini, ka itu. Hanjeuet dibahaskan oleh awaknyan lé, karena ka icok otonomi. Meunyoe peureulée diperjuangkan lom beundera, meunyoe dipeureulèekan lom tamong lam peujuangan, tinggalkan partai politik. Tinggalkan gubernur, tinggalkan bupati, tinggalkan u mandum cok-cok gaji bak RI. Nyan baru beutôi. Nyoe awaknyan dimeuseunang-seunang cok jabatan laju, dipeukaya droe laju, meuwah-meuwah laju, watée ka troh bak thon peugah lé teuntang beundera. Watée karab hana lé ureuëng dukungan sama sekali, peugah lé lanjutkan perjuangan lom. Watée ka iteupeue oleh bansa Aceh bahwa uroe nyoe bansa Aceh hana peue lé peungeuet lé, ipeugét lé filem barô. Kok that biadab awak kah hadum-hadum. Nyoe nyang hanjeuet lôn teurimong. Beurangkapeue lôn cok risiko secara pribadi lôn, tapi demi bansa lôn, demi kondisi Aceh harôh trang benderang uroe nyoe. Nyoe adalah masalah MoU Helsinki. Nyoe beuka jeulaih, bék lé uroe nyoe meucawo-cawo pikeran ureuëng droe. Bék até neueu lé dipeugét filem awaknyan, han ék neubaca filem nyan. Nyan kon filem jameun diputa di ata tasot, dirobah lé judul bacut. Tapi neubeuneuteupeue oleh droeneuh MoU Helsinki nyan adalah menyerah GAM di bawah Malik Mahmud nyan. Ijih si Malik nyan kana keunikmatan jih sebagai wali nanggroe nyang paleng rayeuk lagée na jih. Ka nikmat keudroe. Aci neukalon bak meja jih, bendera merah putéh. Aci kalon jih, hana dipeugah teuntang di Aceh. Pakon han ék neubaca lé ureuëng droe? Pakon mantong ék ipeungeut watée neupeugah lé, nyoe harôh tadukong. Kana bendera nyoe, bendera geutanyoe harôh tadukong. Awaknyan ka serius lom. Peue hana neuék neupahami? Seudangkan MoU Helsinki nyan jipeutamong geutanyoe lam otonomi. Otonomi adalah huköm sentral Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila. Apabila melanggar daripada undang-undang, daripada huköm Pancasila dan Undang-Undang Dasar, maka dianggap makar. Apabila tapeuék bendera kedaulatan nyoe, walaupun tapeugah bendera provinsi sekalipun, teutap bagi Indonesia nyoe hana akan jibi. Nyan beuneupahami, hana peue jak meujanji keucuali dipeugah uroe nyoe. Ha? Meunyoe dipeugah uroe nyoe, wahai nyang kheun Panglima Pramuka Muzakir Manaf, wahai panglima-panglima wilayah, uroe nyoe kon droe lé KPA, tapi droeneuh GAM. Wahai anggota-anggota GAM, droeneuh kon lé KPA, droeneuh GAM. Beudôh uroe nyoe geutanyoe. Tinggai ju peue nyang hubungan-hubungan sambong jaroe Indonesia. Tapeuhareuem keumbali uroe nyoe, kareuna geutanyoe ka ipeungeut. Tinggalkan, bék lé na jak meureubot-reubot bupati. Bék na lé jak meureubot-reubot gubunur. Tinggalkan tôb keudeh kantô partai nyan. Geutanyoe hana peureulée tadong seucara independen lagée amanah wali. Meunyoe jitem seurukan lagée nyan, lôn di garéh ukeue untuk lôn lanjutkan haba jih nyan. Bék dikira geutanyoe beunci dan seterusnya. Nyang hana siap nyoe jak peuet-peuet bansa uroe nyoe. Nyoe nyang hana siap. Bék dijak meuhiem meunoe peubuet meudeh. Nyoe lôn hana siap. Apapun lôn cok risiko. Nyoe harôh neudeungoe lé bansa lôn. Lôn weueh that keu aneuk-aneuk syuhada meureb-reb ie mata dikalon awaknyan, keumewahan daripada awaknyan. Ha, diduek lam rumoh geudong. Diantat jemput ngon moto mewah. Dipajoh bu bak restoran. Ijak liburan keudeh keunoe keudroe deungon keumewahan. Tapi di laén sisi jak peugah awaknyan mantong dilanjutkan peujuangan. Di laén sisi jak meujanji-meujanji ngon TNA GAM ngon TNA inong. Di laén sisi jak meujanji nyoe, jak meujanji jéh dum. Seakan-akan awaknyan hana dosa. Nyoe lôn hana lôn teurimong. Nyoe harôh neupaham oleh ureuëng droe mandum. Nyoe kon keupeuntengan lôn. Ka lheueh lôn baca wal kulja, mantong neucuriga meunoe, mantong neucuriga meudeh, mantong cit neudukung aneuk-aneuk nyang ka memang hana jeulaih lé nyan. Nyoe meuneupaham oleh droe. Lôn hantom lôn kheun keu ureuëng-ureuëng droeneuh meusaboh kata-kata, hantom lôn kheun keu ureuëng droeneuh. Tapi nyang lôn kheun adalah keu si Malik nyang harôh tanggung jaweueb. Nyang lôn kheun adalah keu Muzakir Manaf nyang harôh tanggung jaweueb. Karena awaknyan adalah dua boh peumimpin rayeuk untuk tanggung jaweueb teuhadap peusoalan Aceh. Keu ureuëng droe hantom lôn kheun. Hantom lôn kheun keu ureuëng droe seucara pribadi. Tapi le that ureuëng kheun keu lôn seucara pribadi, peue urusan ureuëng nyan? Tapi teutab lôn hantom lôn balah sapeue. Karena hana jiteupeue sapeue aneuk manyak nyan tu. Cit ureuëng-ureuëng cit ka meukurab, asée-asée meukurab lam gampông tu. Ikeuneuk jak peusaban-saban lagée geutanyoe, hana mungken. Memang awak-awak nyan hana peue tatanggapi. Nyoe tinggai ureuëng-ureuëng droeneuh. Ha, neubuka cit tabir-tabir lagée nyan. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi meunan cit uroe nyoe. Pakon membuat lôn sampai tampil lôn isi kekosongan. Semoga bék terjadi kekacauan di Aceh, bék terjadi hal-hal nyang hana tainginkan di Aceh. Nyoe nyang sabe lôn redam, bék sampai terjadi hal nyang hana tainginkan uroe nyoe. Karena nyoe persoalan nyoe kon bak rakyat, persoalan nyoe bak kon anggota GAM, persoalan nyoe kon bak bak mahasiswa, bak ulama kon. Peusoalan nyoe na kheueh bak peutinggi GAM, yaitu Malik Mahmud, yaitu Muzakir Manaf. Jadi bék neupeuluah keu ureuëng laén. Lôn hantom lôn peugah keu ureuëng-ureuëng droeneuh. Bék neupeugah lôn beunci keu anggota GAM, bék neupeugah lôn beunci keu ureuëng droe. Lôn nyoe lôn sambong haba droe-droe nyoe. Uroe nyoe, nyang mungken uroe nyoe hana tem cok tanggung jaweueb lagée lôn cok, hana tem cok risiko lagée lôn cok risiko uroe nyoe. Lôn siap, kareuna maté na bak Allah, na janji Allah. Udeb maté geutanyoe na janji Allah. Tapi geutanyoe keutika udeb geutanyoe harôh mulia, keutika maté geutanyoe harôh syahid. Nyoe nyang peureulée harôh lôn teurangkan keumbali bak droeneuh syedara-syedara lôn. Meunan cit bansa lôn di luwa dan di dalam. Uroe nyoe ureuëng droe harôh cok peuran, harôh sampaikan peusoalan Aceh. Bék neuseungab droe di luwa nanggroe. Nyan dub ka imeu'en-meu'en sandiwara, nyan dub ka ipeungeut rakyat. Harôh sampaikan uroe nyoe. Bék tapeusalah lé ureuëng laén. Kiban cara tapeusalah ureuëng laén? Hah? Nyoe di mata teuh, di muka teuh nyang salah uroe nyoe. Jéh cit ka hana peue tapeugah, cit ka lheueh tamuprang, peue tapeugah nyan lom. Nyoe uroe nyoe peusoalan ka icok damé, tapi hana transparan, hana dipeugah lagée beutôi. Awaknyan dimeuseunang-seunang laju. Hah? Dimeueuforia laju. Geutanyoe preh lé janji beundera, preh lé kanun nyoe, preh lé kanun jéh. Hah? Nyan nyang teungoh tapreh-preh laju di geutanyoe. Nyoe beuneupham oleh ureuëng droe mandum. Ha, maka nyoe keusimpulan dari keuhadiran lôn. Lôn adalah membawa ateueh nama bansa Aceh. Nyang lôn seubut sabe GAM independen, GAM nyang hana tamong lam partai, GAM nyang hana dukung partai, GAM nyang hana cok gaji lam RI, GAM nyang hana tamong lam sistem peumeurintah RI. Nyoe kheueh GAM-GAM nyoe kheueh nyang lôn cok keukosongan lôn tamong sibagai GAM independen. Jadi pat salah lôn, lôn hana mungken jeuet lôn lanjutkan peue-peue mantong. Nyang jeuet lôn peutrang peusoalan nyoe. Masalah ukeue, masalah ini, masalah itu, nyan mandum kon bak lôn. Kareuna lôn nyoe kon peumimpin daripada Gerakan Aceh Merdeka. Lôn kon peumimpin daripada Yusra Habib. Lôn kon dari peumimpin dari Musanna Tiro. Lôn kon dari peumimpin dari Gurée Rahman. Tapi lôn bansa Aceh nyang jeuet lôn kawai, lôn kontrol, lôn awasi. Meunyoe na buet-buet nyang hana beutôi jak peungeut rakyat, nyoe berhadapan ngon bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang lôn cok peuran. Jadi beuneupham. Jadi bék na peugah yue meunoe, yue meudeh, itu segala macam. Jadi beumeupat ureuëng watée neupeugah haba, beumeusoe ureuëng watée neupeugah haba. Nyoe kheueh dalam ujong thon nyoe, nyang akan tatamong thon barô nyoe, 2022 nyoe, maka dari Januari nyoe, neucatat lam até droeneuh, lagée nyang lôn peugah nyoe adalah, nyan MoU Helsinki nyan adalah ka seumata-mata hana lé bicara masalah peujuangan, masalah beundera, masalah kanun nyoe, kanun jéh, nyan hana lé. Hana lé ju. Kareuna DPRA ka diseurahkan masalah nyoe bak DPRA, DPRA nyoe hanjeuet diolah kanun-kanun nyang mengganggu, nyang melanggar daripada hukum Indonesia, nyang melanggar daripada Pancasila, nyang melanggarkan Undang-Undang Dasar 19, nyoe hanjeuet ipeugét oleh DPRA. Tapi DPRA nyoe adalah sambong jaroe Mendagri. Yue peugét kanun, seumoga kanun nyoe beukong NKRI di Aceh. Nyan teungoh imeu'enkan awaknyan. Tapi di sisi laén imeuhiem. Agar awaknyan beuteutap inan ju bak kantô dewan nyang ipakèk lé dasi, ipakèk lé jas, ipajoh lé makanan mewah-mewah inan. Ha, tapi pembahasan nyan hana lé dibahas tentang kepentingan nasional Aceh. Nyan neumat bahasa nyoe. Meunan cit Muzakir Manaf, meunan cit Malik Mahmud, nyan hana lé dibicara untuk kepentingan bendera nyoe. Tapi dimeuhiem ngon bendera nyoe untuk jeuet keu produk politik awaknyan. Ha, nyoe neubayangkan, hai neupike ka 16 thon ka. Ha? Sedangkan watée saboh masa, thon nyang ka u likot, ha? PA nyang mat mandum keukuatan ban seuluruh Aceh. Bupati, ureuëng-ureuëng dari PA. Wali kota, ureuëng-ureuëng dari PA. DPRK, DPRA, mandum awaknyan nyang kuasai. Gubernur, Doktor Jenny dari PA. Muzakir Manaf, Panglima GAM dari PA. Nyan mantong Panglima GAM. Ka lheueh tajok watée 5 thon nyan, peue nyang ipeubuet? Hai neubaca nyan kondisi. Ha? Uroe nyoe di jih jak keumbalikan filem lom, seakan-akan bah jih sigoe treuk. Nyan jak bangkitkan filem inoe. Hana neutuoh simak filem nyang akan dipeubuet nyan. Ha? Tapi keutika hai neupahami, lôn peuteugaih, nyan adalah filem-filem nyang untuk jak dustakan geutanyoe. Nyoe filem-filem untuk jak peungeut geutanyoe. Nyoe beuneuingat oleh droeneuh. Maka uroe nyoe tacok peungadilan rakyat. U mandum nyang baiat-baiat ngon ngon Aceh Merdeka, baik nyang seutingkat panglima, panglima wilayah, nyang ka tamong lam KPA, KPA adu nyan, apabila dijak calon droe jeuet bupati, maka tapeuhareuem tapiléh awaknyan, bah beuseutres, bah beupungo, bah biduek lam cot uroe timang singoh, bah ipeugah haba ngon listrik. Nyan keuh huköman nyang jeuet tabi uroe nyoe. Nyan keuh tindakan nyang jeuet tabi uroe nyoe. Meunan cit si Muzakir Manaf, nyan deungon segala cara jih diusahakan seumoga jih beujeuet gubunur kali nyoe. Nyoe apabila geutanyoe tapahami nyoe watée jeuet gubunur hana jak pike teuhadap Aceh, nyang na jak sambong keukuatan RI di Aceh, jak peukong huköm-huköm RI di Aceh, maka ijih tapeugot kali nyoe bék jeuet jipiléh, bék jeuet iduek jih gubunur, agar jih beupeugah haba ngon tiang listrik, biduek bék cot uroe. Beuseutrok jih keudeh. Meunyoe nyan jak khianati bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang lôn pahami. Nyoe lôn akan lôn sampaikan apapun resiko. Bék kajak kirém asée-asée peulacak, kayue tanggapi urusan lôn. Nyan kon saingan lôn nyan. Nyan kon reutak lôn nyan. Hana peue kajak kirém, maken kakirém, maken kupeukrang laju beujeulaih-jeulaih laju. Bék kapike ban lheueh kakirém nyan lôn akan kumundo, sibeulangkah han kumundo demi keupeuntengan bansa Aceh, demi peujuangan, demi hak peue nyang ka geusampaikan ideologi oleh wali almarhum Teungku Hasan di Tiro. Neuingat. Maka oleh ureuëng-ureuëng droeneuh mandum ban sigom donya meusaboh droe, katakan bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk lagée nyan, telah meuporak-porandakan keupersatuan, telah meuporak-porandakan ideologi Aceh Merdeka, telah meuporak-porandakan patriotisme bansa Aceh, keubeuranian bansa Aceh ka diporak-porandakan oleh MoU Helsinki nyan. Dan nyang leubeh sakét lom uroe nyoe, MoU Helsinki nyan dapat diporak-porandakan keutokohan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh sama tokoh-tokoh ka saléng meureubot-reubot posisi untuk meulanjutkan peujuangan. Seumeuntara hana geuteupeue sumber peujuangan kiban. Sumber peujuangan keutika dilanjutkan peujuangan harus berdasarkan sinambong wali. Peujuangan sinambong wali, ya harus sambong. Keutika bicara sinambong wali, peue nyang ka lheueh geupeugot wali disambong. Han jeuet dipeukureueng, dipeuleubeh jeuet. Nyoe bék dipeukureueng, malah dipeugadôh, nyan kon sinambong wali. Nyan lôn peutrang ureuëng nyoe. Jadi nyan kon urusan lôn. Nyan urusan ureuëng-ureuëng nyang peugah droe peumimpin untuk menyambung nyan. Cuma geutanyoe sibagai bansa Aceh teutap takawai dan takontrol. Peue nyang akan dipeubuet, nyoe harôh takontrol bagi. Meunyoe memang keupeuntengan bansa Aceh, meunyoe nyan keupeuntengan nasional Aceh, meunyoe awaknyan memang mampu untuk mengembalikan persoalan Aceh lagée persoalan nyang sigohlom MoU Helsinki, nyan teuseurah. Nyan teuseurah ureuëng nyan. Geutanyoe sibagai bansa Aceh, jeuet tadukong, silahkan dukong. Han jeuet dukong, hana peue dukong, hana soe nyang paksa droe. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn mandum. Nyoe na ureuëng tamong, uroe nyoe lôn sijeuem lôn peugah haba. Nyoe ka siteungoh jeuem. Aci lôn kalon, peue nyang akan neupeugah, neupeugah laju. Nyoe Newan. Newan, silakan tamong ka lôn cok. Peue nyang peureulée neupeugah, silakan. Jadi subhanallah, kru seumangat keu droe mandum, Doni, Intria, Nurul Azmi. Nyan. Nyan Teungku Imran Pasé sabe geuikuti tanyoe. Tapeukru seumangat. Seumoga beuseumangat udeb gobnyan. Kru seumangat keu droe Teungku Imran Pasé. Seumoga droe beuna lam lindungan Allah. Beumudah raseuki, beuék neubiayai keuluwarga neuh, dan beu Allah rida dalam setiap peurjalanan droeneuh. Kareuna droeneuh hana urusan, droeneuh kon peutinggi, droe aneuëk miet ban rayeuk baroe. Ha? Droe jeuet peue nyang memang mangat meunurot pikeran droe jak aju. Tapi bék jak cok posisi peutinggi, droeneuh kon peutinggi. Nyang jeuet nyang masalah uroe nyoe, si Malik, si Muzakir Manaf, Panglima Tibang. Nyan nyang jeuet masalah. Kon droeneuh. Maka, keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum nyang kon nyang lôn seubut dua droe nyoe, lôn meudoá bak Allah, seumoga beumudah droeneuh dalam segala urusan. Beu Allah panyang umu, beu Allah mudahkan rezeki. Ha, beu Allah lindungi, bék na beugadôh daripada mara bahaya. Nyoe nyang doá lôn keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum, teumasok keu Imran Pasé. Ha, ban beujroh, kru seumangat, Benny Gurukra. Kru seumangat Teungku Rusli. Jroh Teungku Rusli. Subhanallah, memang lagée nyan. Maka uroe nyoe geutanyoe harus tapeutrang teungku. Geutanyoe hanjeuet jak peungeut bansa, weueh that até peungeut bansa. Sayang aneuk yatim, sayang janda, sayang TNA GAM, TNA sabe lam keunong peungeut. Ha? Uroe nyoe awaknyan dimeunari-nari ateueh keuseunangan, ateueh keumeuwahan, dipeukaya droe, péng meutumpok lam rekening gak. Rumoh jeuet-jeuet sagoe, geudong jeuet-jeuet sagoe, moto jeuet-jeuet hana tatudôh boh lé. Tapi seumeuntara keuhidupan aneuk bansa dalam keuhidupan nyang keunong tipée, kon masalah harta awaknyan. Meunyoe harta awaknyan dari bisnis awaknyan, hana peue tayue sita. Tapi nyang tateupeue, tatusoe soe Malik, tatusoe soe Muzakir Manaf, sigohlom jeuet keu wakil gubunur soe jih, sigohlom jeuet keu panglima GAM soe jih, mandum saban lagée geutanyoe. Tapi uroe nyoe keutika jih ka jeuet keu peungkhianat, hana peue tajak boh yum, hana peue tasegan, hana peue tatakotkan. Nyan adalah ureuëng nyang cok hina digantoe, nyang gantoe mulia cok hina, hana peue tajak boh mulia. Keucuali ka sadar, ka beutôi-beutôi tobat, nyan u mandum aneuk bansa geutanyoe akan tapeumah. Nyan barô takheun bak bansa droe teuh. Meunyoe ka peungkhianat, hanjeuet takheun nyan ureuëng droe, nyan peungkhianat. Jeuet takheun ureuëng droe ka jeuet keu peungkhianat. Nyan jeuet kheun, beujeulaih. Bék hana jeulaih. Nyang mulia tapeuhina, nyang peujuang tapeugah peungkhianat. Nyang ka jeulaih-jeulaih peungkhianat, han tajeuet kheun nyan peungkhianat. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe lôn peutrang uroe nyoe. Jroh Teungku Aceh. Subhanallah, Kamal Mi Aceh Sigli. Subhanallah, Aneuk Dom. Subhanallah. Ha, walaupun hana lôn jaweueb tulisan droeneuh, karena cepat that, hana meuteumé meukalam ngon ureuëng laén, hana teumé lôn kheun kru seumangat. Lôn jamak lé sigoe mandum, mandum bansa lôn, bansa Aceh ban sigom donya. Uroe nyoe bék ék lé dijak sak ié lam punggong geutanyoe. Awaknyan ka kaya-kaya neumat, nyang bak saboh uroe tasita hareuta awaknyan, nyan neutuléh. Neutuléh ureuëng-ureuëng nyang cok mangat dari peujuangan Aceh Merdeka. Nyang peubloe peujuangan Aceh Merdeka nyan tuléh, bak saboh uroe sita hareuta awaknyan. Nyan saboh. Nyang keudua, ukeue nyoe, 2022, 2023, 2024, sampai bak troh masa kampanye awaknyan, maka tapeuhareuem piléh-piléh awaknyan jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati, khusus nyang ka baiat-baiat ngon ideologi Aceh. Nyoe beuneupahami, beuneupahami. Seumoga keutika para peungkhianat-peungkhianat nyang pulo-pulo peujuangan nyoe ka hana lé tabi keuseumpatan, hana lé tabi jabatan, hana lé tabi untuk jak peukaya-kaya droe, maka taheugantoe singoh, watée ka taheugantoe baru sadar. Meuhana sadar. Nyan barô geutanyoe mandum aneuk bansa seuluruh Aceh nyang na SDM, nyang punya keumampuan, nyang punya dalam segala aspek, barô jeuet tajalankan lagée sot lom. Meuhan jeuet lé. Kana meuganggu ngon awaknyan, kana meukaleueng ngon awaknyan, nyoe harôh neumat haba lôn. Maka uroe nyoe tugaih geutanyoe ulée tapeureudam lé awaknyan, tapeusiblah awaknyan ilée. Nyan ibarat duroe bak binéh jalan, nyan ibarat duroe bak lorong nyan, nyan sangat meuganggu puéh lé awaknyan. Ha? Bék lé-lé ka bit keukuatan. Nyoe wajéb lôn peugah. Kana sakét that watée tadeungoe, geutanyoe nyang mantong maté-maté, geutanyoe mantong hana tapajoh gaji, difitnah keunoe, difitnah keudeh geutanyoe lom. Maka wajéb tapeutrang seumaken trang, wajéb tabi saboh seuruan. Maka ureuëng-ureuëng nyan uroe nyoe, harôh tabi peungadilan. Bak saboh uroe catat, beutroh bak keuturonan jitacok hareuta singoh. Hana ék tacok bak jih, kana le ureuëng mantong sampéng untuk jak bela-bela jih. Watée ka abéh power jih, watée jih ka lapée, singoh cok aju, meunyoe han ék cok inoe. Ha, maka wahai TNA GAM, TNA inong, bansa lôn, droeneuh bék sampai jeuet keu bansa peungecut. Droeneuh bék jeuet keu bansa-bansa nyang hana lé nyang meumaruah. Bék sagai-sagai syedara lôn. Ateueh beutôi maté tatem. Ateueh nyang salah wajéb talawan. Ateueh keumungkaran wajéb talawan. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak droeneuh. Peungkhianat wajéb bri huköman peungadilan rakyat. Han ék tabi deungon cara-cara laén, minimal bék lé tabi dukong-dukong awaknyan jeuet keu gubunur, bupati dan DPRA. Nyan u mandum sambong jaroe Indonesia. Pakon han disampaikan seucara transparan? Pakon han disampaikan? Meunan cit wali nyan. Pakon wali nyan hana tanggung jaweueb teuhadap peusoalan Aceh Bendera nyoe? Pakon hana saboh kalimat-kalimat nyang teugas teuhadap peusoalan nyoe? Pakon han dibuka peusoalan bahwa, wahai bansa lôn, TNA GAM, TNA inong, geutanyoe ureuëng nyoe ka seb éh otonomi. Hana lé tuan laén, nyoe nyang mampu nyoe tapeujuang. Ka jeuet bék lé nak lakée-lakée tanggung jaweueb teuntang bendera, bék lé nak peugah teuntang peujuangan. Uroe nyoe berjuanglah dalam otonomi. Meunyoe peureulée jeuet keu bupati, tamong jeuet bupati. Meunyoe peureulée jeuet keu gubernur, tamong jeuet keu gubernur. Meunyoe peureulée jeuet keu anggota DPR, tamong jeuet DPR. Pakon han diserukan lagée nyan? Meunyoe diserukan lagée nyan pun, geutanyoe mungken siap. Nyan teuseurah bansa Aceh. Tapi nyang jeuet keu masalah dimeuhiem, dimeusom, hana transparan. Nyoe nyang jeuet masalah. Hana ipeugah lagée na bahwa nyan keuadaan uroe nyoe. Maka nyoe harôh neudeungoe syedara-syedara lôn mandum. Meunyoe hana lôn peutrang sabe-sabe digoyang lé ngon pilom-pilom nyan. Digoyang lé ngon pilom-pilom nyan. Ha? Ya pura-pura meusapat-sapat lé. Ha? Seubeutôi jih nyoe teungoh teuingat lôn keu Teungku Ni nyang Al-Mukarram nyang lôn peumulia. Seuharôh jih droe beu-idrop, droe beu-itheun, agar beutôh bak peungadilan, agar jeulaih peumasalahan, pakon droe jeuet neupeuék beundera nyan. Kareuna memang peumimpin nyang harôh bertanggung jaweueb nyang hana transparan. Seuharôh jih nyoe hana. Ka lé jak meugadée-gadée, bék bri hentikan. Bék lé idrop, hentikan. Hana malée nyang bacut. Nyoe ka lagée kasus si Mualem nyan. Peugah referendum nyang singoh tidak sengaja, spontan. Rakyat Aceh cinta NKRI. Habéh biasa nyan meunan cit. Teungku Ni ipeugah, peue jijaweueb oleh polisi? Oke, kita hentikan. Oke, tapi singoh bék lé terulang. Besok jangan terulang lagi ya. Kalau terulang lagi, sacubit, sajewer geulinyueng, nyan ban kai peugah. Na weueh até. Na weueh até. Pane na maruah lom. Ya meugadée-gadée. Peugah até likot ya, oh ma, tanyoe ka hana idrop ini. Bit-bit ngeut habéh. Hana iteupeue nyan droe kayak tiek droe lam ie adén. Nyoe lôn peumulia keu droeneuh Teungku Ni. Hana seumusti jih uroe nyoe droeneuh neuteurimong, hana dihentikan peumanggilan nyan. Harôh jih droeneuh jak. Nak peugah, nyoe nyang peurintah nyoe beundera nyoe nakeuh Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Doktor Jenny, Apa Karya, ha? Dan nyan keuh ureuëng nyang harôh bertanggung jaweueb. Dan laén-laén, laén-laén. Walaupun hana lôn seubut mandum, lôn seubut di ureuëng droen. Ha, jadi nyoe seuharôh jih Teungku Ni beuseuleusai masalah nyoe. Apabila jeuet, peugah jeuet. Meunyoe han jeuet, peugah han jeuet. Jadi seuharôh jih lagée nyan. Tapi apalah daya, jak lé awaknyan, jak peukong pong droe, pura-pura peuleumah, "Kamoe teutap teruskan beundera nyoe hana makar, hana ini, hana itu." Jak lé bak DPRA, jak duek-duek lé, jak meukhém-khém lé. Peugah lé rapat tertutup lé nyan, lakée meu'ah, lakée ini, lakée itu, nyan ban ka keuhidupan di Aceh. Ék han ék neupahami cit oleh ureuëng droen. Ha? Maka ilôn wajéb lôn peutrang. Wajéb lôn peutrang. Nyoe harôh neupaham oleh ureuëng droen. Apapun resiko, wajéb lôn peutrang. Kareuna nyawöng bak Allah lôn peugah. Kadang hana maté geutanyoe watée masa konflik panyang, prang panyang. Mungken uroe nyoe maté geutanyoe. Nyan mandum keuheundak Allah, hana peue takhawatir. Ha? Nyang sangat penting watée tapeubuet nyoe demi kepentingan bangsa, demi kepentingan nasional Aceh, demi kepentingan peue nyang ka geuamanah oleh wali, nyan nyang penting tapeulakukan oleh. Nyoe harôh neupaham oleh ureuëng droen. Maka ketika tapeubuet demi-demi nyan, maka Allah nyang jeuet keu saksi singoh. Peue nyang akan geubri syafaat geutanyoe ketika geutanyoe maté di dalam peubuet nyan. Tapi meunyoe awak-awak nyan maté di dalam pengkhianatan nyan, nyan kon maté syahid. Maté meucikeueng nyan, meucikeueng lagée cangguek singoh nyan. Nyan saboh-saboh. Maka tabaca wa qul ja. Han ék tapeugét saboh peungadilan laén, mungken ureuëng droeneuh mantong hana neuteuoh cok sikap, maka bacalah wa qul ja. Nyan seunjata nyang paleng ampuh. Baca wa qul ja, bah beumeukhop-khop nyang geudeungoe. Bah beureubah mandum sidroe-sidroe nyoe. Nyoe kheueh nyang jeuet lôn sampaikan syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droeneuh Cik Nas, Aneuk Dom, Imran Pasé hana peue takheun. Imran Pasé, walaupun peue nyang tuléh-tuléh nyang ék tapike nyan. Lian Nurul Azmi, Iwan Yakub, nyan jeuet neubalah lé ureuëng-ureuëng droe, meunyoe jeuet neubalah asai bèk meupaké-paké. Ka tateupeue nyan ureuëng-ureuëng ka, cit ureuëng hana tatu'oh peugah. Hana peue lé deh, tapi tameudoa bak Allah, seumoga beu Allah lindong, beu Allah jaga. Kadang-kadang cit bak saboh uroe sadar, bèk ilée awai keumah hai. Beu Allah lindong. Seumoga mungken nyan ukeue kadang akan sadar. Mungken sadar lewat lumpoe, sadar lewat peue hana tateupeue, Allah akan até keuneuk bri hidayah. Maka uroe nyoe lôn hantom lôn jaweueb keu haba-haba teungku-teungku nyan. Hantom lôn jaweueb. Pakon han lôn jaweueb? Kareuna kon urosan ngon awaknyan. Ha? Nyan kon, peue kheun, peue lah peugah. Hana urosan ngon awak-awaknyan. Geutanyoe urosan uroe nyoe ngon Malik Mahmud, Ngon Muzakir Manaf sibagoe panglima, ngon Doktor Jenny, ha? Ngon dan laén-laén, laén-laén nyang uroe nyoe Bakhtiar Abdullah ka geuteubiet. Hana tatu'oh lé lakée tanggung jaweueb. Tapi peureulée talakée yue peutrang gobnyan. Peue sabab gobnyan ka geuteubiet dari MUCG? Hayu tayue peutrang. Lheueh nyan Nur Juli, nyoe peureulée cit tayue peutrang. Bék sampai itamong dalam peungadilan rakyat cit, tayue peutrang. Peue alasan gobnyan ka geuteubiet dari tanggung jaweueb pada MU Helsinki nyan? Mungken ka geuteupeue. Nyang ka kon lé, nyan kheun Abri no sen, ka kon lé nyan, kon lé nyan. Karena peue? Ka jeuet keu saboh kumpulan mafia inan. Mungken lagée Teungku Bakhtiar Abdullah, ureuëng na agama, ureuëng na peundidikan, ka keuh, ka geuteubiet yue keudeh. Meunan cit Nur Juli dan seterusnya. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peutrang bak uroe. Tapi nyan mandum peureulée talakée yue peutrang secara terbuka, secara transparan. Peue alasan? Nyoe harôh talakée peutrang. Maka nyoe beutroh video-video nyoe, nyoe sipreuk mandum beutroh bak ureuëng luwa nanggroe. Beutroh bak ureuëng mandum-mandum, bak meurangkapai. Ilôn tanggong jaweueb peue nyang lôn peugah nyoe. Tanggong jaweueb lôn peugah. Peue nyoe dianggap melanggar hukum, peue nyoe dianggap, ilôn tanggong jaweueb peue mantong lôn peugah. Apapun siap lôn. Karena nyang lôn peutrang nyoe adalah demi bék sampai persoalan nyoe berlarut-larut sepanjang masa, aneuëk bansa lalée meupreh-preh lagée ureuëng preh, peue kheun, lungkée mie teumoh. Nyoe beuneupaham lôn droeneuh. Awak nyoe inoe kheun ka jeuet keu mie seuiet nyan. Meugadée-gadée, lakée-lakée péng di u Jakarta sabe. Nyan nyang na keureuja uroe nyoe. Laén hana. Kon lé harimong, kon lé rimong. Sigoe-goe peugah lé peuleumah droe rimong, sang-sang rimong. Ha, watée teubiet dari peugah haba ka jeuet keu mie lom, ka jeuet keu mie ong lom. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Kenapa? Ka jeuet keu aneuëk buah RI. Kenapa? Ka tapajoh gaji. Ka tapajoh gaji nyan hai. Ha? Ka tacok jabatan, maka jeuet keu mie, jeuet keu mie ong. Beuneupaham uroe-uroe nyoe, ka jeuet keu mie ong nyan dum nyan. Gob nyang gata nyang meugadée keunoe gadée keudeh, tajak peugah gob meugadée-gadée. Kon brat that hilap tu, ha? Itamah teuh emosi nyang kadang. Ha? Nyoe kon emosi, lôn peutrang. Nyoe lôn peutrang persoalan. Seumoga u mandum aneuëk bansa bék sampai ditipée sepanjang masa. Nyan sabe poin. Meunyoe memang MOU Helsinki nyoe ka beutôi-beutôi otonomi dan hana lé dipeugah lé bendera-bendera nyoe, oleh Jakarta sampaikan. Karena meunyoe peutinggi GAM nyoe bermain-main, nyang peuté Malik sidroe teuk, Muzakir Manaf sidroe teuk, nyan peureulée jabatan gubernur keu. Awaknyan bermain-main. Walaupun orang itu sudah tahu, itu bendera nggak bisa diperjuangkan lagi. Ha? Kecuali perang lom, baru jeuet. Meunyoe untuk jak tamong lam MOU Helsinki, jak cok jabatan gubernur, jak cok jabatan bupati, jak cok jabatan DPRA, hana jak peugah lé haba nyoe. Ha, ini perlu dijelaskan. Baik itu dari RI maupun dari polisi, Polda, jajaran, harus sampaikan ini. Jangan sampai rakyat yang korban. Ha? Rakyat ketika ini disampaikan secara terang benderang dan secara transparan, kemudian ada keadilan, mungkin lain perkara. Mungkin lain perkara lom. Ha. Tapi uroe nyoe hana transparan. Ha, ketika ureuëng-ureuëng itu tidak disampaikan secara transparan oleh para jajaran RI di Aceh, sampaikan. Bék semua ikut nipu bangsa Aceh. Jangan semua ikut bermain-main, jangan semua ikut main sandiwara. Jadi ketika ikut main sandiwara, maka ada waktunya bangsa Aceh mengamuk dengan cara bangsa Aceh mengamuk sendiri. Ini perlu dicamkan. Jangan kalian pikir bahwa hari ini pegang si Malik seorang sudah aman Aceh. Belum. Belum bisa jaminan itu. Jangan bicara pikir pegang si Muzakir Manaf seorang sudah ada jaminan aman Aceh. Jangan dianggap. Tapi bangsa Aceh masih ada kesabaran. Kami menyatakan dengan tegas, si Malik itu adalah bukan lagi pemimpin kami. Dia ada seorang pengkhianat nyata sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka. Si Muzakir Manaf itu bukan panglima kami, dia adalah panglima tibang sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka. Dia telah mengkhianati perjuangan Aceh Merdeka. Itu kata ideologi Aceh Merdeka, bukan kata saya. Coba dibuka riwayat sejarah revolusi Teungku Hasan di Tiro. Sudah jelas menyatakan, siapa-siapa yang meu'en-meu'en ngon RI, berarti nyan adalah kon lé bangsa Aceh nyang na lam perjuangan, berarti pengkhianat. Nyan itu konsep wali. Ha? Cok jabatan, cok gaji, ha? Ambil gaji, ambil jabatan, bersama burung Garuda merah putih. Itu kata ideologi Aceh Merdeka, itu adalah sudah jadi pengkhianat. Itu sudah jadi pengkhianat. Sama jadi panglima tibang. Itu ideologi Aceh Merdeka. Tapi ketika hari ini telah dikatakan MoU Helsinki ini udah sepakat, maka sampaikan kepada bangsa Aceh bahwa hana lé peugah-peugah perjuangan Aceh Merdeka. Hana lé peugah-peugah bahwa nyoe bendera masih bisa dikibarkan. Masih bisa dituntut ini, dituntut itu. Sampaikan secara terbuka. Baru kemudian saya akan berhenti bicara masalah ini. Saya akan berhenti. Ha? Tapi sebelum mereka transparan, sebelum mereka menjelaskan persoalan yang sesungguhnya, saya tidak akan berhenti kecuali nyawa saya sudah dihentikan oleh Allah. Baru saya berhenti. Karena saya sayang kepada bangsa saya. Karena saya sayang ke anak yatim dan janda. Karena saya sayang ke TNA GAM, TNA inong. Mereka hanya preh-preh janji. Karena mereka tidak dapat apa-apa. Mereka tidak ada kemerataan. Ini terjadi kesenjangan sosial yang sangat tinggi. Apabila terjadi kesenjangan sosial sangat tinggi, maka ini potensi perang bangkit kembali akan terjadi di Aceh. Ini jelas saya sampaikan. Jangan bermain-main persoalan ini. Ini harus serius. Ha, subhanallah, tinggai 15 menit treuk. Nyoe keuh di akhé thon, bak awai Januari, ketika mantong jak meu'en-meu'en, jak meu'en-meu'en sandiwara lom, lôn akan seugan-seugan lôn sampaikan, leubeh kreueh daripada nyoe akan lôn sampaikan. Ha? Karena lôn bicara nyoe kon untuk kepentingan pribadi saya, ya. Saya tidak bicara untuk kepentingan pribadi saya. Malah saya tinggalkan kepentingan pribadi saya. Saya tinggalkan untuk hal-hal yang menyangkut dengan keuntungan daripada saya sendiri. Saya tinggalkan. Saya tidak lagi ada mengharap-harap kopi pancong, tidak mengharap-harap nasi bungkus, tidak harap rokok-rokok dari mereka, tidak pernah mengharap-harap proyek, tidak pernah mengharap-harap jabatan. Tapi saya bicarakan ini demi kepentingan bangsa Aceh. Semoga Aceh menjadi damai di dalam ketransparan. Harus jelas, kon damai dengan penipuan, kon damai dengan pengkhianatan. Nyoe kamoe hana meuteurimong. Nyoe ingat. Jadi saya bicarakan itu hak bagi saya sebagai bangsa untuk menyampaikan pendapat saya. Ha? Saya punya hak untuk menyampaikan, membuka tabir-tabir kebohongan, tabir-tabir pengkhianatan. Saya punya hak untuk menyampaikan itu. Ha? Di mana saya melanggar hukum? Sampaikan di mana saya melanggar hukum. Tidak ada. Jangan kalian bicara yang enggak-enggak. Kamu bilang saya orang ini, orang perintah RI, orang perintah polisi, orang perintah TNI, orang perintah ini, orang perintah itu. Kalian jangan memfitnah hal-hal itu. Saya tidak ada urusan dengan perintah-perintah. Tapi saya bicara atas kepentingan secara bangsa Aceh. Saya bicara. Jangan ada tipu menipu lagi dalam kondisi MoU. Sampaikan MoU Helsinki adalah sebuah perjuangan akhir bagi MoU, bagi orang-orang Malik dan Muzakir Manaf. Sampaikan bahwa otonomi. Ketika bicara otonomi, hana lé bisa jak kibarkan bendera nyoe hai apa. Hana lé, hanjeuet jak kibarkan nyang mengganggu pada Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Lheueh nyan awak kah ka pajoh gaji, ka jeuet kacok jabatan. Ha? Nyan diplah pruet keu nyan. Meunyoe nyoe ka peugah-peugah lom, nyoe diplah pruet. Nyoe habéh keusabaran, diplah pruet keu awak kah. Beukaingat. Ha, jroh Teungku Aneuk Dom, terus aktif Teungku Imran Pasé, Nurul Azmi, terus aktif Imran Pasé, terus aktif Imran Pasé, subhanallah. Ha, terus hana pre-pre, terus. Ha, terus hana meudaleh. Nyak Jul, terus. Ha, jadi mandum, nyan, mandum Imran Pasé, luar biasa. Gobnyan pada prinsip até geugot seperti jih. Ha, walaupun muka lagèe nyan, até geugot pada kalon. Ha, cuman cara jih kana ka peue ka meuikat na jok-jok bubungkoh kadang. Ka meuikat kadang na harapan-harapan nyan. Nyang ka meuikat nyan, pai até kecil ka meunan. Karena sering geukomunikasi ngon ureueng-ureueng nyang toe-toe ngon geutanyoe cit. Ha, sering. Tapi hana masalah. Itu bèk takheun-kheun, bèk talawan-lawan, bèk tabalah-balah sapeue. Tapi kuru-kuru seumangat mantong. Semoga watèe geuwoe beusadar. Ha, peue nyang ka iteumé dari blah deh. Dari peuté Malik nyang peue nyang ka iteumé. Peuté Muzakir Manaf peue nyang ka iteumé. Teuntèe meunyoe ka iteumé, awaknyan teutap ibela lah. Nyan wajar. Meunyoe bansa Aceh uroe nyoe nyang dipeungeut-peungeut, uroe nyoe, peue dia bela pengkhianat? Hilap tu. Brat that hilap nyan. Nyan brat that-that hilap. Ha. Subhanallah, aneuk dom, nyoe watée tinggai 15 menit treuk, lôn cok sijeuem sagai. Ha, lôn cok sijeuem sagai, wahai bansa lôn bansigom donya. Uroe nyoe ureuëng droeneuh harôh tampil, harôh menyampaikan nyang benar, katakan benar, walaupun itu pahit. Nyang salah, nyang salah, walaupun resiko paling rayeuk, sampaikan itu salah dan lawan peue nyang ka jipeubuet keusalahan nyan. Nyoe wajéb neulakukan oleh ureuëng droeneuh. Geutanyoe hanjeuet tabeugerak leubeh lom, seumeuntara peungkhianat mantong meurajalela. Kareuna keutika peungkhianat nyoe meurajalela di Aceh, maka teubentur ngon awaknyan, teuganja ngon awaknyan. Sapeue hanjeuet tapeubuet. Ha? Sabe dihalang. Kareuna awaknyan seumaken le péng, seumaken na power. Ha? Awaknyan na peungawal. Ha? Na nyang jaga awaknyan. Geutanyoe, Allah nyang jaga geutanyoe. Hana peue khawatir geutanyoe. Tapi asai beutôi tapeubuet lillahi ta'ala, kareuna Allah, hana peue khawatir. Ha? Kareuna nyang po mandum manusia nyoe, baik polisi, baik TNI, baik mandum-mandum sektor umum, nyan mandum po Allah. Langét, bumoe mandum po Allah. Ha? Keutika Allah setel, ha, ateueh nyang beunar, wajéb geurida lé Allah dan geujauhkan daripada bahaya. Beuka aneuk beudé ka bak takue tu, Allah akan bisa menghindarkannya. Nyoe ingat, saudara-saudara. Jadi hana peue khawatir. Kareuna langkah, rezeki, pertemuan, maut nyang ka Allah atur. Jadi geutanyoe manusia nyoe mandum akan troh masa, akan meuninggai, akan maté, akan tawoe bak Allah. Ha, pajan tawoe, nyoe rahsia Allah. Mungken teungoh tapeugah haba nyoe ka tawoe. Mungken watée taduek keudroe teuh bak sagoe hana ilée brat ka tawoe. Nyan le taeu. Jadi hana peue keu khawatir. Tapi nyang sangat penting uroe nyoe adalah persoalan pengkhianatan nyang hanjeuet tateurimong. Nyan dari judul mandum lôn peugah haba. Nyang hana meususun, nyang hana meuatur, kareuna nyoe lôn peugét secara langsung, kon dalam bentuk lôn peugét konsep untuk lôn peugah haba, kon lôn peugét tulisan lôn peugah haba, tapi lam ulée lôn nyoe ka leungkap mandum. Saban ata droen peugah, nyoe keuh ata lôn peugah. Ata droen rasa, nyoe keuh ata lôn rasa. Ha, jadi nyang lôn peugah nyoe mewakili droe, nyoe keuh lôn peugah GAM independen, mewakili pada aneuk bansa. GAM independen mewakili TNA GAM, TNA inong. GAM independen mewakili para mahasiswa-mahasiswa. Maka lôn serukan kepada aneuk-aneuk lôn mahasiswa, nyoe harus kritis. Yang salah harus sampaikan salah dan jangan dukung lagi yang salah-salah itu. Sampaikan. Jadi aneuk-aneuk lôn mahasiswa, nyan keudroe aneuk-aneuk dayah, bék sampai dia provokasi lom. Bék jak peugah deungon awaknyan di ék singoh akan merdeka Aceh. Ha? Meunyoe tanyoe ék merdeka Aceh, meunyoe tanyoe ék akan teupeuék bendera nyoe. Nyan kon mandum, Teungku. Hana cara laén meunyoe tanyoe lam otonomi. Nyan meuhadang, meuganja ngon huköm RI. Hana mungken. Awaknyan ka ipajoh gaji. Payah lôn ulang-ulang sabe-sabe. Peue sabab lôn ulang? Eunteuk watée neudeungoe video lôn, kadang hana neudeungoe mandum. Ha, maka lôn ulang-ulang. Ha, jadi watée neudeungoe teuka neusimak, baru neuteruskan lom. Ha, maka lôn ulang-ulang. Nyoe keusengajaan, bék salah persepsi, bék salah cara neuseumiké. Nyan ban troh keunan lôn pike keu ureuëng droen. Nyan ban weueh lôn keu ureuëng droen. Nyan ban weueh lôn keu bansa. Nyan ban weueh keu GAM-GAM di lapangan dum. Bék na, bék jak peupoh lôn ngon droeneuh. Watée lôn buka tabir keubohongan, tabir peungkhianatan, jak peupoh droe ngon lôn lom. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyang beutôi jak peusalah, nyang ka salah jak bela-bela. Lôn hana lôn teurimong, ureuëng Aceh kon biek lagée nyan. Biek ureuëng Aceh, meunyoe nyang salah, beurangkapeue jeuet jak peugét nyan beutôi, hana jeuet tateurimong nyang jipeugah beutôi. Teutap salah. Nyan bansa Aceh. Ketika dihadapkan kemungkaran, kezaliman, kejahatan dan pengkhianatan, bansa Aceh wajéb pupo darah jak seutôt ureuëng-ureuëng nyang mengkhianati daripada ideologi perjuangan. Nyoe bansa Aceh. Nyoe bansa Aceh nyang seusungguh. Pakon nyoe bansa Aceh hana lé lagée nyan? Karena ka dipeucah beulah lé awak MoU Helsinki nyan. Karena diadu domba lé awak MoU Helsinki nyan. Karena dipoh karakter, karakter patriotisme bansa Aceh ipoh lé awak nyan. Nyoe dinistakan ideologi oleh MoU Helsinki nyan. Nyang beuneupham lé droeneuh. Huh? Karena bék jak pancéng-pancéng lôn di asée-asée kurab nyan. Bék jak pancéng-pancéng lôn ngon asée-asée kurab nyan. Karena hana urusan lôn ngon asée kurab. Karena ilôn urusan bansa Aceh na keuh ngon si Malik. Nyan lôn ulang. Na ci kalon, na lôn kheun keu ureuëng droe sidroe. Na ci deungoe, na lôn kheun keu GAM nyang salah. Na lôn kheun keu TNA nyang salah. Na lôn kheun keu ulama nyang salah. Na lôn kheun keu mahasiswa nyang salah. Aci neukalon. Nyang lôn kheun adalah keu si Malik, nyan peumimpin internal bansa Aceh. Nyan si Muzakir Manaf, panglima daripada GAM-GAM di lapangan nyang harôh bertanggung jawab. Huh? Bék jak meuhiem. Nyoe nyang lôn peugah. Nyoe nyang peugah. Nyoe neusipreuk video nyoe beutroh lam ulée awaknyan. Bri teupeue droe, tameudoa ngon wa qul ja'al haqqu zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Nyoe tarhom taseurahkan bak Allah. Keutika droeneuh bansa lôn ka hana lé daya, kana dipoh ekonomi, kana dipeumaté ekonomi bansa Aceh, dipeudeuk bansa Aceh agar bék lé beurdaya. Nyoe saéh tingkat deuk lagée nyoe tanyoe han ék lé beurdaya. Nyoe singoh leubeh parah ipadeuk tanyoe, payah maté teuglong tanyoe. Dikuasai oleh awaknyan. Sedangkan keluarga awaknyan seketurunan, dari meulintée, dari cuco, dari aneuëk, hidup kemewahan nyan. Hidup kemewahan. Diantat ngon moto mewah, dipajoh bu bak restoran, diéh bak hotel, ijak meulibur keudroe, keudeh keunoe keudroe. Geutanyoe preh janji-janji bangai awaknyan sabe-sabe. Hana ék neupham cit haba nyoe. Ha? Kru seumangat bansa lôn. Lôn lakée meuáh bak droeneuh bansa lôn. Meunyoe na nyang teupéh até ureuëng droeneuh, ateueh su-su lôn, hana beumaksud lôn jak teupeuteupeue até droeneuh. Nyang lôn ingin adalah ureuëng droe bék sampai dipeungeut sabe seupanjang masa. Nyan nyang lôn inginkan. Hana laén. Ha? Harôh peutrang. Walaupun nyan pahét, harôh tapeutrang. Nyan barô geutanyoe keu patriotis. Bék jak meusom-meusom, bék hana meuoh, hana meuoh. Ha? Hanjeuet takeureuja nyang laén keutika peungkhianat nyoe meurajalela, jimeujanji lé nyoe singoh lusa, thon ukeue ka lheueh habéh masa. Ha? Maté lé seubahagian geutanyoe. Ha? Nyang barokon na keukuatan bacut luyo lé laju. Nyan nyang jipreh-preh awaknyan. Nyoe keuh jiulur-ulur watée lé awaknyan. Hanjeuet teurimong. Hanjeuet teurimong. Hanjeuet teurimong. Beuneuingat syedara-syedara lôn dulu. Jroh, tinggai 10 menit treuk, kru seumangat Abu wilayah Aceh Pidie. Kru seumangat keudroe saleuem, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh. Kru seumangat keudroe, wahai panglima-panglima nyang seulama nyoe ka neupeugot audio, ka neumeusu lewat video-video, nyoe harôh beulagée neumeusu nyoe neukeumbangkan laju. Harôh neupeurapat droe, tulak ilée peuté-peuté peungkhianat nyan. Lakée tanggong jaweueb ilée pada peungkhianat-peungkhianat nyan. Barô jeuet tamulai nyang laén. Hanjeuet. Hanjeuet. Hana akan jeuet. Hana cara. Apalagi meunyoe peumimpin singoh nyang dong ikeue hana meuoh ngon para peungkhianat, meutamah rusak lom, meutamah hanco lom. Ha? Jadi nyoe lôn teutap GAM independen, teutap beudiri ateueh keupeuntengan bansa Aceh. GAM independen teutap akan menjelaskan persoalan-persoalan peunipu-peunipu ulôn nyan dum. Teutap akan lôn sampaikan. Meunyoe mantong Allah bi panyang umu lôn, ha, teutap akan lôn sampaikan. Ha, jadi hana peue keu khawatir lôn droe. Hana akan lôn geusé dari haba, keucuali ka ipeugah teubuka. Lagée lôn peugah bunoe, wahai bansa lôn, TNA GAM, TNA inong, uroe nyoe geutanyoe ka meunyeurah. Tacok jabatan-jabatan mantong, meunyoe droe mampu, cok ju. Bahwa MoU Helsinki nyan melahirkan otonomi. Otonomi nyan adalah sambong jaroe pada Indonesia. Mandum kebijakan adalah dari Indonesia. Jadi kita nggak bisa lagi berbuat tentang perjuangan Aceh Merdeka. Sampaikan. Kalau memang ada para dekan-dekan yang punya SDM, yang para tokoh-tokoh akademik yang punya SDM, bangkit. Calonkan droe sebagai gubernur, calonkan droe sebagai bupati, calonkan droe sebagai DPRA. Bangun Aceh lewat otonomi. Sampaikan. Kalau itu kalian sampaikan, saya berjanji besok saya berhenti untuk bicara. Saya berjanji, besok saya berhenti untuk bicara. Atau sebaliknya, kalau kalian bicara bahwa kalian sudah ditipu oleh Jakarta, tinggalkan gubernur-gubernur, calon-calon droe, tinggalkan DPRA, DPRA, DPRK, dan partai-partai, tinggalkan. Aku juga di depan mendukung kalian. Jadi jangan kalian cuman bicara-bicara di satu sisi bicara kalian ambil gaji, kalau sudah ketemu dengan orang RI, dengan polisi, dengan TNI, dengan BIN, kalian bicara, "Saya sudah lupa, tidak lagi bergerak itu merdeka, mereka tidak ada. Yang ada orang itu, orang itu yang ada. Saya tidak, saya tidak. Maka kalau saya jadi gubernur, ini sudah bisa diamankan." Nyan nyang ipeugah. Nyan nyang ban dihiem. Ihiem bak droe laén lom. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, nyang harôh paham. Meunyoe memang perkasa, gagah dan perkasa, sipak keudeh jabatan-jabatan nyan. Hah? Sipak keudeh. Tinggalkan keudeh. Peugöt rekonsiliasi rayeuk, duek pakat rayeuk, meunyoe beutôi. Jadi jangan kalian bohong-bohongi rakyat lah. Jangan kalian tipu-tipu rakyat lah. Hah? Ini yang saya bicarakan, ini yang saya ambil kekosongan. Seharusnya ini bukan saya yang bicara ini. Yang bicara ini si Malik, si Muzakir Manaf. Harus peutrang itu persoalan. Tapi mereka tidak menjelaskan persoalan itu. Tidak menjelaskan persoalan itu. Malah menipu-tipu rakyatku sudah 16 tahun. Kalau memang bendera ini tidak ditolak oleh Mendagri, tidak ada apa itu Keppres dari nomor 77 tahun 2006, mungkin jeuet kapeugah nyoe, kapeugah jéh. Nah, mungkin ruweueng tu jeuet kaperjuangkan, tapi ka dilarang oleh Mendagri, ka membatalkan undang kanun nyan. Peue nyang kapeujuang lom? Lé nyan hana mungken awak kah kapeujuang nyan. Karena ketika awak kah kapeujuang nyan, nyan makar. Maka bisa ditindak oleh RI. Bisa ditindak oleh polisi. Kalau kalian tidak bisa terima makar, tinggalkan jabatan. Tinggalkan posisi-posisi RI. Tinggalkan ketua Kadin. Tinggalkan ketua Pramuka. Tinggalkan calon-calon droe gubernur. Tinggalkan. Bék peugah haba nyoe ka hiem haba jih. Nyoe teutap harôh sampaikan. Ha, jadi kru seumangat, Surofatul Ramadhani. Ha, nyang aktif Imran Pasé tu mandum aktif laju. Nyan bri até gob that. Meunyoe jih hana peureulée untuk jih hana adoe, hana deungoe jih. Nyan jih tak peureulée iéleumé, maka tabi iéleumé laju-laju ureuëng lagée nyan. Cit aneuk miet barokon, cit hana tatu'oh ban. Bék tapeugah ijak keunoe ijak keudeh, meusaboh wilayah hana ék lewat. Ma uroe nyoe ka na keumudahan karena lewat si pengkhianat, ka ék lé ijak keunoe ijak keudeh siat. Ha, nyang keuh nyang bela-bela. Hah? Nyang keuh nyang bela-bela tu. Laén hana lé. Nyan ukeue, nyan PA nyan, ha? Meuneu jeuet neutak tanda ju. Meunyoe tinggai kursi, lhée boh tu jauh. Neucit tanda. Karena bansa Aceh hai lé peungeut. Meunan cit singoh si Muzakir Manaf nyang meunyoe jeuet keu gubernur, jeuet neukoh geulinyueng lôn. Neukoh geulinyueng lôn. Karena rakyat hana deungoe lé. Neukoh, jeuet keu bukti singoh. Hana deungoe lé. Nyang peureté-peureté nyang ka peungeut-peungeut nyan han ka dipiléh lé oleh bansa Aceh. Ha? Karena meunyoe tapiléh awaknyan seumaken rayeuk ulée awaknyan, seumaken kong lom awaknyan inan, seumaken hana berdaya geutanyoe. Nyoe ingat. Ka lheueh takalon kan? Ka lheueh takalon, 15 thon ka lheueh takalon. 16 thon. Ha? Kiban awaknyan dikuasai Aceh. Kiban uroe keukayaan awaknyan. Peue nyang ka ibi untuk perjuangan? Peue nyang ka igantoe nyang ikoh-koh beudé nyang peue? Siôn bendera hana sipeuek bak tiep rumoh. Bék tapeugah jak bantu. Nyoe siôn bendera na peunah ijok di ureuëng nyan keudroe ulôn nyoe. Bék tapeugah nyang laén-laén. Ha? Taci kalon keuhidupan awaknyan. Nyan rumoh ubé bera jijak sagoe, yeh bak hotel keudroe. Nyan ban ka leubeh péng. Geutanyoe preh-preh, preh-preh lungkée mie teumoh. Preh-preh boh hara hanyoe. Han glak-glak droeneuh preh lagée nyan. Ha, kru seumangat. Jroh beutôi Teungku Muspita Sari. Beutôi Cut Muspita. Tameudoa. Tameudoa. Geutanyoe bék takheun-kheun, bék talawan-lawan. Cuma tabi keusadaran mantong. Nyan cit aneuk miet, aneuk miet, ya, ureuëng lam hana tom jak sahoe. Jadi ban dikalon na iteumé ék moto sigoe, ka garang laju. Ha, tapi bék neukheun-kheun. Ha, bék takheun-kheun. Ha, seumbau sadar. Ha, ban. Jadi, meunyoe takheun, nyan lah, nyang lagée nyan, tamah raya ulée laju. Bék takheun-kheun. Tameudoa, semoga beusadar. Beutôi tu, Cut Muspita Sari. Kru seumangat. Bayu di Sabang. Ridwan di Didoh. Suro Fatul, kru seumangat keudroe lintas barat, lintas timu, nyoe beukompak. Beukompak su nyoe neukompanye. Awak nyang dikompanye droe ipeureulée jeuet keu gubernur, geutanyoe takompanye bék tapiléh lé awak jeuet keu gubernur. Nyan baru paih. Nyan ka paih. Nyan meunyoe nyan teujadi singoh, nyan payah ipeugah haba ngon tiang listrik nyan. Ha? Payah imita kursi ba rumoh, payah iduek bak cot uroe timang nyan payah iduek. Karena hana lé kursi deungon awaknyan. Nyan PA hana lé kursi singoh. Nyan yakinkan insya Allah. Karena bansa Aceh ka brat that keucewa, brat that ka keucewa. Hana lé soe ék peubat bansa Aceh keucewa. Nyoe ka keulimat keucewaan bansa Aceh. Ha, pakon lôn peugah-peugah laju, seumoga lôn dampingi ureuëng droeneuh. Keukeucewaan nyoe akan Allah gantoe singoh saboh keubahgiaan nyang baru. Nyan yakinkan. Nyoe brat that nyoe ka keucewa. Mungkin Allah akan geuturunkan peumimpin nyang membuat nyoe bisa bahagia keumbali. Nyoe tameudoa bak Allah. Maka lôn dampingi ureuëng droeneuh. Bék dihue lé di peungkhianat nyan. Jinoe teungoh jak rekrut aneuk-aneuk miet nyang hana jiteupeue lam seujarah peujuangan. Nyang hana jiteupeue kiban dalam konsep peujuangan nyang seusunggoh jih. Nyoe jak giréng, jak peugah meunyoe awaknyan kana awaknyan panglima. Ha? akan jipeuék beundera nyan. Laén han jipeuék meukon awaknyan. Tapi ka 16 thon hana jipeuék. Karena awaknyan mantong lam MoU Helsinki. Karena awaknyan adalah ka jeuet keu aneuk buah RI. Awaknyan ka jipajoh gaji. Awaknyan ka jicok jabatan. Apabila meulanggeh ngon Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila, awai ibeureukat. Ibeureukat 1 kali 24 jam. Bèk jak peubangai ureueng droen. Beda watèe awai. Hah? Beda, beda. Muphom, beda. Beumuphom, beda. Nyan teukalon, lôn weueh that keu Teungku ni. Hah? Al-Mukarram. Subhanallah, kru seumangat keu Teungku ni. Amphon, kru seumangat. Kru seumangat keu droen. Droen hana salah. Karena droen neudeungoe peurintah mantong. Hah? Peurintah dari peutinggi-peutinggi nyan. Peutinggi hana jeulaih nyan, nyang deungoe peurintah. Seuharôh jih droen neujak bak Polda, neuyue peuteugah, neuyue peutrang bahwa peusoalan nyoe harôh na saboh keujelasan, harôh na saboh keuputusan. 1 kali 24 jam harôh peutrang. Meunyoe hana, kamoe beudôh lom. Seuharôh jih meunan. Bèk jak meugadée, jak mohon permohonan pada Polda Aceh. Tolong kami, jangan ditahan orang tua kami. Janganlah ditahan kami. Kami masih cinta dengan RI. Kami masih begini, kami masih setia kepada perdamaian. Nyan ban meugadée-gadée nyoe. Dijaweueb oleh Polda, "Oke. Oke, tapi jangan terulang lagi ya. Kalau terulang lagi, saya jewer. Kupéng kalian saya jewer." Na rhot, na rhot, na rhot seumangat. Na ci simak, na rhot. Nyang peureuseh. Lagèe si Muzakir Manaf, watèe peugah referendum. "Eh, apa itu?" Ikheun awak Jakarta, "Eh, meutot-tot tu. Meutot-tot tu." "Tidak, itu spontan. Rakyat Aceh cinta NKRI." Nyan dikheun. Nyan neupaham. Nyan nyang dikheun. Nyoe kon lôn kheun. Awak jih kheun. Arti jih, awaknyan ka jisadari keudroe. Ka jisadari keudroe. Hana mungken mampu lé bergerak karena awaknyan ka cinta NKRI, ka jipajoh gaji, ka jicok jabatan, ka jimeusumpah ngon Pancasila. Ka dobel awaknyan jeuet keu lanat, dobel droeneuh, droeneuh. Hah? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Oke, nyoe ka paih sijeuem, kru seumangat. Wahai bansa lôn, pat droeneuh? Hah? Nyoe bèk lé ék jisak ié lam punyueng tanyoe, lam idong tanyoe, lam punggong tanyoe. Awaknyan ka mangat-mangat jimeunari-nari ateueh peundeuritaan tanyoe. Hah? Nyan hase keukayaan awaknyan bak saboh uroe sita beuh. Tuléh, tuléh nan-nan bak jeuet-jeuet wilayah nyoe mandum na awaknyan. Wilayah droeneuh meuseujid di Peureulak, di Idi, di Teumieng, tuléh ureueng-ureueng nyan. Nyang ka kaya-kaya ateueh peubloe ideologi Aceh Merdeka, tuléh bak saboh uroe singoh, han ék tasita bak jaroe awaknyan, bak jaroe aneuk dan bak jaroe cucoe tasita. Nyan saboh neuingat. Nyang keudua, bèk lé neuabi dukong-dukong awaknyan jeuet keu gubunur dan bupati, sampai keu DPRA, DPRD, bah cok keu gob laén. Meusigom, meusigom tunggeng nyang meuri, nyang meuri agam, meuri inong, nyang meuri banci, nyang meuri, nyang meuri inoe takalon. Bèk jak peugah agam keu ureueng inong, bèk jak peugah ureueng inong keu banci. Ha? Nyoe bèk nyan. Ha, jadi beujeulaih-jeulaih uroe nyoe. Meunyoe nyan ka lheueh takalon mandum, nyan barô meunyoe agam jeulaih agam. Ha? Meunyoe inong jeulaih inong kon banci. Jeulaih. Meunyoe lagèe nyoe jak meusom-som. Jak meusom-som han jeuet tateurimong syedara-syedara lôn. Awaknyan mangat jiteurimong ka kaya. Mangat awaknyan jimeuhim-him keudroe. Duek lé, duek lé, meukumpôi lé, pajoh bu mewah. Ha? Pajoh peue mah hana tateupeue peugah. Ha? Éh lé bak hotel, undang keunoe, undang keudeh, mandum teubiet lé péng, troh lé ureueng. Nyoe nyang tasayangkan. Hana salah ureueng nyang troh-troh nyoe. Peuté panglima-panglima sagoe, panglima-panglima nyang hana muphom nyan tu, hana salah. Geukira ka lé beutôi lé lom. Ka jihôi panglima, ka lé beutôi lom. Singoh lé sigoe lé jok péng ongkoh ini dua macam kali. Ka lé preh 5 thon lom keu. Preh lé watèe pilkada lom. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Awaknyan meuseunang-seunang jak lé u Jakarta. Ijak keunoe, ijak keudeh keudroe, ka na ureueng biayai, ka na gaji péng ka leubeh. Ha? Yeh bak mangat-mangat keudroe, aneuk jimeuseunang-seunang keudroe. Ha? Geutanyoe meuraheueng-raheueng. Taeu ma nyoe aneuk si pulan, hebat that jih. Nyan nyang tinggai nyoe. Peugah lé teuk seujarah ata awai. Nyan ata awai nyan luar biasa gagah ureuëng droeneuh. Nyan luar biasa. Hana pat dawa nyan. Dunia hana jeuet ibantah nyan. Apalagi seorang Teungku Syeki dan lain-lain, hana bantah, bèk neupeugah lé gob bantah, bèk neupeugah lé gob hana akui. Taakui maksimal awai, awai bah. Watèe ka itamong MoU Helsinki, meusiôn bulèe pengkhianat hana duroh. Malah geutanyoe nyang duroh dum. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jroh, subhanallah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Wahai bansa lôn, hana lé tu'oh lé lôn peulaku uroe nyoe, kareuna kondisi uroe nyoe meukaleueng ngon si pengkhianat nyan, hana daya dia. Uroe nyoe barô jeuet tabeurgak, barô jeuet talakukan peue mantong keupeuntengan bansa. Keutika si pengkhianat nyoe beu Allah peureulée lé, nyan nyang penting. Jroh, sigoe teuk lôn jamak keu droeneuh. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, hana keucuali, teumasok keu si Imran Pasé. Dan u mandum bansa lôn, TNA agam, TNA inong, bansigom donya nyang ka meusipreuk uroe nyoe, ka na mita raseuki bak tanoh ureuëng laén. Seumanta tanoh droe teuh, tanoh nyang kaya, tanoh nyang mulia, ka tateubiet teuh. Hana tanoh cara teupaksa tateubiet demi tapeutheun udeb teuh dan tapeutheun akidah teuh, tapeutheun ideologi teuh. Teupaksa tateubiet. Wahai bansa lôn, nyoe beu-ék neupaham, bèk jak peupoh geutanyoe-geutanyoe, geusama geutanyoe. Inoe beu-ék neupilah-pilah. Uroe tok dua droe pengkhianat nyang paleng rayeuk uroe nyoe. Si Muzakir Manaf ngon si Malik Mahmud. Na padub droe jajaran nyan, hana peureulée lé lôn seubut. Na padub droe awaknyan. Tapi uroe nyoe nyang paleng raya that-that lagoena nyoe kheueh si Malik ngon si Muzakir Manaf. Oh, nyoe hana lôn kheun jeulaih-jeulaih, neupeugah-peugah, neupeujah, bèk neupeugah CS. Beujeulaih laju kamoe bri dukungan. Nyoe uneuk kalon sigoe. Uneuk kalon sigoe. Hah? Subhanallah. Astagfirullahalazim. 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 Ya Allah. Wahai para syuhada, arwah-arwah droe neukeutok até bansa. Wahai arwah para syuhada. Wahai para aulia, aulia Allah. Seumoga doa-doa kamoe nyoe beugeustajab oleh Allah, beugeuteurimong oleh Allah. Seumoga kamoe nyoe beumeusaboh droe keumbali. Kamoe nyoe beulagée doa keumbali. Kamoe nyoe nyang mantong teuzalimi, kamoe nyoe mantong dalam saboh peungkhianatan nyang hana lé daya kamoe. Neubuka keukuatan keupada kamoe. Neubi kamoe saboh keukuatan untuk meulawan peungkhianatan nyan. Neubi, ya Allah. Seumoga reulée atawa neupeuteubiet cara-cara Droeneuh, ya Allah. Seumoga awaknyan beusadar, seusadar-sadar jih, beuiteupeue kiban baiat peujuangan, beuiteupeue, beusadar awaknyan. Ha, keutika awaknyan ka sadar, maka bansa Aceh pun sekalipun akan geupeumeu'ah. Subhanallah, akan geupeumeu'ah. Subhanallah. Tapi keutika awaknyan mantong jak peungeuet-peungeuet bansa Aceh, ha? Neugom keudeh awaknyan lam laôt raya. Neugom keudeh awaknyan lam uteuen-uteuen rimba, beuipajoh lé rimueng. Meunyoe awai hana ipajoh rimueng, beuipajoh uroe nyoe. Beucapiek awaknyan dum, meunyoe hana keusadaran. Meunyoe hana keusadaran. Beucapiek awaknyan. Nyan ban, ya Allah, ya Tuhan. Hana lé cara kamoe, ya Allah. Hana lé daya kamoe, ya Allah. Hana lé daya, ya Allah. Hanya pertolongan Engkau lah, ya. Kun fayakun kata Engkau, ya Allah. Maka jadi. Subhanallah. Amin, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.